Hamu ale akan napinar hamaul ni debata. Ditahiro hamuna donwaeng naing marbagas. Alay dang tama halak Kristen marbagas songon si pelebegu. Atong tangihok kamu majolo hata ni debata. Taringok turuhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditopa debata jol mai didok iba nama. Dang denggan sasada bawai pujung. Hubahem ma di ibana sada boru-boru. Pangurupi di ibana bahen akupna. Akup ni di dok Tuhan Yesus. Ganup na paulakon na niolina ia soalan ni namar mainan. Na palakup pos sado. Pangalakup donang na mabuat na sirangi. Atong na pinadomu di debata dang jadi sirangon ni jolma. Sangonodo di dok debata tu bawai. Hamu aka bawa. Haholongi hamu mapardi hutamu na besongo Kristus na makaholongi huriai. Jalan na mga leho diri na humokopsa. Unang muruk kamu dopak nasidang. Iko maroha hamu madongani nasidang. Sanga bahek kamu nasidang. Songo donga panea di hangoluan na sorasuda. Dungi songo nodo di dok hata ni debata tu aka boru-borui. Dioloi aka paropuan mabawa na besongo pangoloi na di Tuhani. Ay bawaido ulu ni pardi hutana. Songon Kristus ulu ni huriai. Iko botor. Porman. Toman. Mardongan halabohon. Dohot hademahon. Ni todi. Di parange ni boru-boru. Imana arga di jolo ni debata. Dohot di jolo ni jolma. Atong songonakan amar parangehon hata ni debata mahamu. Sumolukon para sini rohaon, dohot habasaron, dohot haserepon ni roha mahamu. Masih pauneonea mahamu dohot masiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion, dohot pangitsahion, dao masyak kamu. Alay digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Sa ido rahu-rahu ni nasudenggan. Dungi dame nasia debata. Ima mga rajay di bagasar rohamuna. Jala saluhut na binahemuna marhite-hite hata. Manang pabahenan. Totong may marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Asa iba na mga rajay rohamuna. Dohot ulaom muna. Atong nung nga dibegahamu hata ni debata taringo turuhut ni pardongan sari peoni. Namanukum maano ang jumolo diho ale pangoli. Sandro Michael Purba. Marsakap na naing marbagas. Jalan na olo doho, makajongjokon di jolo ni debata, nauboto sa luhut, doho di jolo ni akadongan na pungudison, di pangido rohamdo, sino pauli gultom, na niliritmon gabedongamu saripe, olo doho makaholongi iba na siya nasa roham, doho mangulahon siya nasa gogom. Huhut maparangehon parange na badia. Rab dohot ibanang. Naulo doho mangaju di hagaleon na. Tung surah humurang parangena. Jalan na sotupa paulahomu. Manang tadi konomu ibana. Pay madisirang hamatea kamu sogot. Molo nang sadaro hamangoloy sa luhut na do ma. Namanukum mau diho ale inang sino pauli gultom niririk ni si Sandro Michael Purbaon bahedongan nasaripe. Naulo doho makajongjoko di jolo ni debata dohot nauboto sa luhut doho di jolo ni dongan na pungudison na dipangido rohamdo si Sandro Michael Purbaon gabesino dukmu olo doho makaholongi ibana siya nasa roham. Dohok marpangalahon nature maradopon ibana. Dohok maparangeho parange na badia. Pabuah halak Kristek ko. Jalan aso tu pamahilolok ko. Manang tadi konomu ibana. Pay madisirang hamatea kamu sogot. Molo naung sadaro hamangoloy sa luhut nai. Do ma.
Atong masilihon at tangas siya mo mahamu. Nako sa debata tuaw. Nabon hata na to kamu. Marhite-hite gawar ni debata am. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot di porbadia dua madok. Na pinadomu ni debata. Dan jadi sirangon ni Jol. Di pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan debata mau. Disodakon Tuhan debata mau bohina Tuhanmu. Jala asi marohana mida kamu. Didopakon. Tuhan debata mau bohina Tuhanmu. Jala dipasaorhon ma. Damena tutodi munabe. Amin. Di hamuna dua nang majalo pasu-pasu perbagasan di bagasan sadarion. Akte pasu-pasu perbagasan nomor 01013 D20 R4 H02 8 2025. Goar Sandro Michael Purba tubuh 7 November 1930 dohot Goar No Pauli Gultom tubuh 21 Juni 1936 nunga majalo pasu-pasu perbagasan di Huria Kristen Bata Protestan Maranatha Resort Barelang di hari Sabtu 10 Agustus 2025 hata si paingot Kolose 3 ayat 15 jala damai ni Kristus ima mengarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu dijo di bagasan sada daging gabe parrohamoliate mahamu na pinadomu debata dang jadi sirangon ni jolma. Padita na makobasi pasu-pasu perbagasan. Padita halasa lubat tobing Master of Divinity. Padita HKBP Resort Barelang. Pendeta Henry Sabar Wilson Pasaribu STH tertanda tangani. Nyon ma dohot kenang-kenangan naum marga sian tonga-tongani huriata Alkitab odo nau marga sian saluhut alani i jaha hamu hapor siai hamu odo haluaon di hamuna. Tuhan memberkati. Tabegema kor punguan ina HKBP Maranatha mangihu manon pokal grup sian keluarga